Eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri partisipa debate finál globál OSCE tinan 2026, maibé la konsege hasoru malu ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Iha debate proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 iha finál globál, sesta loraik ne'e, eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri mós partisipa iha debate ne'e, maske antes ne'e, nia rasik deklara katak lakohi akompaña debate orsamentu tinan oin nian, tanba debate ne'e nakonu ho konfrontasaun. Alkatiri hateten, orsamentu ba tinan 2026 la reprezenta sakrifísiu povu tomak nian, tanba la hatudu relatóriu susesu ba orsamentu nian, no mós la mai ho perspetiva ne'ebé presiza halo ba futuru. Ha'u mai ohin la'ós tanba orsamentu. Ha'u mai ohin tanba ne'e orsamentu ikus liu, molok ita atu halo 50 anos. Jornada ida ke ita atu taka. 50 anos, tinan 50, mak uluk ami hahú, ha'u-nia kamarada sira barak mak fó an ba mate, atu ida ohin, ida ida. Tanba ida-ne'e mak ha'u mai ohin. Ha'u triste katak orsamentu ne'e la reprezenta didi'ak sakrifísiu tomak ke ita halo ona iha 50 anos. La reprezenta tanba ita 50 anos ita liu ona. 50 ne'e 23, 24 ita halo depois da restauração da independência. Maibé orsamentu ne'e la mai ho relatóriu ida ke ita bele dehan iha susesu. I la mai mós ho perspetiva ida para dehan saida mak ita atu halo ba husi ne'e ba oin. Biru ne'e Fretilin fó nia votu abstensaun. Tanba saida? Tanba konfrontasaun nafatin tenke para. Abstensaun ne'e hanesan mensajen ida ba ukun-na'in sira, mensajen ida ba lideransa tomak, mensajen ida ba povu tomak, katak Fretilin hakarak fó rekoñesimentu ida ba ita-nia erói sira, mas ho onestidade, mas só rekoñesimentu ida ke di'ak liu atu konklui programa de libertação do povo. Aleinde ne'e, Mari Alkatiri mós la konsege hasoru malu no kaer liman ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão durante partisipa debate orsamentu ne'e. Ami ne'e hasoru malu, ha'u nusá bele iha entendimentu. Ami ne'e hasoru malu, ha'u nusá bele iha entendimentu. Telefone de'it, mas ami la, uluk, irmaun Xanana kuandu iha Sipina, ha'u kaer telefone, telefone ba nia, nia foti kedas. Agora, ne'e telefone, nia foti, ne'e telefone, ha'u telefone. Ha'u para labele, ha'u só ke, ha'u mak akompaña duni debate, keta ha'u la mai ohin ne'e para enserramentu. Tanba debate ne'e konfrontasaun demais. Konfrontasaun mak barak liu. I ha'u uluk mai ne'e ha'u dehan duni. Para atu iha opozisaun konstrutiva, tenke iha interasaun de ideias. Se la iha interasaun de ideias, não pode haver oposição construtiva. Balu dehan opozisaun konstrutiva é votar a favor, não é isso. Opozisaun konstrutiva é para kontribui, atu kontribui para atu hadi'a sasán. Balu hanoin katak kala sasán hotu sira halo mak di'ak, entaun la iha pensamentu inkluzivu da governasaun. La'ós foin dahuluk Mari Alkatiri partisipa iha debate Orsamentu Jerál Estadu, maibé iha tinan sira antes ne'e Mari Alkatiri partisipa ona, maibé nunka hasoru malu ho Xanana Gusmão. Ekipa kobertura, GMN.